It's very long, actually. Dear Luang Por, thank you for guiding us with so much metta, karuna, and wisdom via these virtual retreats, for pointing out the way to true wisdom and nibbana. And also, thank you. Since Luang Por's last virtual retreat in August, I've been practicing contemplation of the body almost every morning for an hour each time. And they do this by separating out each part and removing them part by part onto the floor, and to see that there is no me or mine there. And I can do this for the whole hour and remain undistracted. However, after having done this method daily continuously for a while, the mind became bored with this, and I then changed the contemplation into another way, which was to remove each part and see them disintegrating, when where the solid parts, for example, teeth and bones, break down and integrate with the earth. Liquid evaporates, the wind parts join the wind, and the heat dissipates into the environment, and the space element joins back to space. Everything just returns back to the same elements in nature. Once a clear nimitta on the base of the mountain arose while doing this, and the mind sees clearly that the earth elements in the body is no different from the earth element of a mountain. They are all the earth element, same, and it's the same with all other elements. Lately, there are times when the mind feels it's too cumbersome to do this much active reflection, when where the sanya is operating to visualize the separate parts. Then I just be aware of the feeling of hardness, knowing it's earth element or wind moving through the body, the breath element, and the space element, heat element. Just being usually aware of these without any reflection or trying to label them. Question: are all three methods correct, and can they be used like this? ก็กับอันนี้คือยาวก็คนนี้ก็แค่อธิบายถึงการปฏิบัติของเขาก็นมัสการหลวงพ่อตั้งแต่หลวงพ่อสอนวิทรีกรรมฐานครั้งที่แล้วโยมก็ได้ฝึกการพิจารณาร่างกายทุกเช้าเป็นระยะเวลา1 ชั่วโมงโดยมี3 วิธีที่นำมาใช้ก็ 1เขาก็แยกกายออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆและพิจารณาเห็นในทั้งหมดนี้ก็หาตัวตนก็ไม่ได้และจิตก็ยินดีที่จะอยู่กับการพิจารณาเป็นชั่วโมงแต่สุดท้ายจิตก็เบื่อที่จะพิจารณาแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นอีกวิธีหนึ่งในการพิจารณาให้เห็นร่างกายเป็นธาตุและสุดท้ายของร่างกายนี้แต่ละธาตุจะต้องกลับไปสู่ธรรมชาติของมันช่วงหลังใจก็รู้สึกมันลำบากและเหนื่อยที่จะพิจารณาเช่นนี้ เลยวางจิตให้รู้เฉยๆว่าความรู้สึกที่กำลังสัมผัสอาจจะเป็นธาตุดินหรือธาตุไฟธาตุลมอันนี้ตอนนี้เขาปฏิบัติแบบนั้นคำถามก็คือทั้ง3 วิธีดังกล่าวนี้ใช้ได้ไหมและถ้าใช้ได้การกลับไปกลับมาอย่างนี้ตามที่จิตชอบอยู่ถูกต้องไหมก็ใช้ได้แล้วแต่จิตอยากจะพิจารณาลักษณะไหน All 3 methods are correct, and it just depends on whatever way the mind wishes to reflect upon these. แต่ที่จิตเหนื่อยจากการพิจารณาหรือเบื่อหน่ายจากการพิจารณาก็เพราะว่ากำลังของสมาธิยังไม่มีกำลังเพียงพอควรพักการพิจารณาแล้วกลับมาทำสมาธิบ่อยๆ However, this feeling of boredom or tediousness of contemplating shows that your base of concentration is still not sufficient, and so you should give the mind a break from contemplating at time and just keep practicing samadhi. อาจจะพิจารณาไปวันหนึ่งแล้วทำสมาธิวันหนึ่งแล้วอีกวันค่อยพิจารณาก็ได้ไม่ต้องพิจารณาทุกวันก็ได้ถ้าพิจารณาแล้วเหนื่อย If contemplating makes the mind tired, then you may not want to contemplate every day. On some days, just practice developing samadhi, and then on other days, try contemplating. บุคคลที่จะพิจารณาร่างกายทุกวันหมายถึงว่าจิตต้องทรงสมาธิ
แล้วพิจารณาร่างกายในลักษณะใดก็แล้วแต่จะไม่รู้สึกเหนื่อยแต่ว่ารู้สึกว่าจิตเห็นและจิตปล่อยวางชั่วคราว For those who practice body contemplation every day, then it's normal that they'll have a basis of concentration. And so when they go about this contemplation, it does not make the mind tired or bored. แต่ถ้าการพิจารณาแล้วจิตเหนื่อยแสดงว่ากำลังของสมาธิไม่เพียงพอให้หยุดกลับมาทำสมาธิก่อนแล้วค่อยมาพิจารณาใหม่ However, if contemplation gives rise to boredom, then this shows that you have your base of concentration is still weak, and so you should come back to strengthening your concentration. เหมือนเรามีมีดที่ตอนแรกคมพอเราฟันกิ่งไม้หลายๆกิ่งก็หักก็ขาดพอฟันไปมากไม้ก็ไม่ขาดเพราะมีดมันทื่อเราอยากจะฟันกิ่งไม้ให้ขาดเราต้องมารับมีดใหม่ก่อนรับมีดเรียบร้อยแล้วค่อยไปฟันใหม่ As I often say, the contemplating is like using a knife to chop away at things. However, if the knife is blunt and it's not been sharpened through the practice of concentration, then sometimes you can just keep striking away at a branch and just making small chips into it, but it will not break off. So if you really wish for the knife to be able to cut through, then it's necessary that you must sharpen it, and you sharpen it through concentration. ถ้าเกิดรู้สึกเบื่อในการพิจารณาเราจะหยุดพิจารณาไปสัก2 วันเราค่อยกลับมาพิจารณาใหม่อย่าทิ้งการพิจารณาร่างกาย If you become bored of body contemplation, then you can desist for a day or two and emphasize on your concentration. However, you should not completely give up body contemplation.